De Andreas isch en Fischer us Galiläa gesi, de Bruder vom Simon Petrus. Sis Läbe isch eifach gesi, aber sini Rolle isch vo tiefer Bedütig gesi. De Andreas isch en Jünger vom Johannes dem Täufer gesi. Er isch eine vo de erste gesi, wo de Ruf vom Messias ghört hät. Wo de Andreas em Jesus begegnetsche, hät er sofort sien Bruder gsucht und gseit: „Mir hent de Messias gfunde.“ De Andreas isch em Jesus gfolgt, ohni viel zä säge. Er hät nöd s'Rampelech gsucht, sondern isch treu mit em hergloffe. Bim Wunder vo de füf Brot und de zwei Fisch isch es de Andreas gesi, wo en kline Bueb zu Jesus brokt hät. Us kline Sache macht Gott grosi Werk. De Andreas is selte im Vordergrund gstande, aber sini Treui hät sich eins siine Tät zeigt, nöd igras Wort. D'Gschicht vom Andreas lehrt üs, dass es Läbe vo viele verändere cha, wenn mer nur eini Person zu Jesus bringt. Villicht berueft üs Gott nöd dezue, berühmt z'si, sondern treu das azbüte, was mir hent. Wer isch die eini Person, wo du hüt Gott nöcher bringe chasch? Schrieb, de Kommentär es Wort, wo du vom Andreas glernt hesch: demüetig, treu, dienstbar oder fürsorglich.